Añárar lidaroré dórar fisóne karon ekzonor. Híba óilde Borma sorkar. Borma sorkare Bangladecór sorkaroré hoiyé dé, añí manúic gosí loiyum 1,80,000, zodi Muramara asé dé fathi ín tuáñra dóri felo dé óito giyóle. Bangladecór sorkaroré nirdec diyé dé, Borma sorkare añárar lidaroré dóribolla, 1,80,000 manúic gosí lobolla. Bangladecór mazé házar házar, lak lak, 10 lakor uore Rohingya refugee asé. 1 lak refugee ore loi zaibo buli hoi baade añárar lidaroré dóri felaiyé. Bangladecór sorkare híyanor mazé fúañti sát diyé, Bangladecór sorkare dóri ore daháiye. Tóile añára aijja así 8 lakor uore, inoré Bangladecór nagoritto dibo dé né? Zodi nagoritto no dile tuáñra añárar lidaroré arrest gorí ore raikkó dé, tuáñrar añárar lidaror hosúri ki faiyó? Báiyain ól, añár bóin ibár hotá onorá buzí faijjó né hoói no fari. Añár bóin ibá hoódde añárar lidar Abu Ammar Jununor hosúri ki faiyó dé? Ibáre kiyólla arrest goijjó dé? Ibáre arrest gorónor wojagan ki? Jiníc yían buzáibolla saár. Aijja uggúa maiyafua ói baade, e maiyafua ibá zodi se Abu Ammar Jununilla awaz tulí faredde óite gile, añára zedún youth generation ól así, Rohingyar nojuwan ól así, bahádur ól así, añára beggúnottún aijja awaz tulá foittó dé, añára beggúnottún ham gorá foittó dé Arakan Rohingya Salvation Armyr fúañti. Tóile añára aij foijjonto dhoilla bodhoilla firka ókkol gorír, firka ókkolor mazé mubtala así. Maiyafuain foijjonto Arakan Rohingya Salvation Army hoóde jiníc ibáre ki buli buzí faijjé. Hók de yíanoré buzí faijjé, íbar dase awazoré tulér, ítara zeddúr gorí farer eddúr gorér. Yárbaade aró fúno, añár zedún Rohingya koum ókkol asó, beggúnottún hotá yían gurutto diya foribó dé. Alhamdulillah, Bangladecór sorkare añáráre muhábbot gorér, toi e foijjonto muhábbot dahár, tarár cúkuriya añára honó forai no faijjúm. No faillé Bangladece zodi se añáráre modot dibálla saádde óite gile Rohingyare zar dec tattún zuddó gorí, jihád gorí luwa foribó, en hoiyóre zodi se añáráre hotá hoódde óite gile, speech dedde óite gile, añárar Rohingyar bútore dhoóñrottún dhoóñr, cóñçottún cóñço, fottí uggúa Rohingyar bahádur ólottún, Rohingyar nojuwan ólottún, Rohingyar mujahed ólottún, Rohingyar morotfuain ólottún, murubbi ólottún, beggúnottún ek awaz diya foribó dé. Ói, thík asé, onorá añáráre añárár nizor dec fíri faibolla modot gorór. Tóile modot goródde óite gile añára nizoré trenin yafta gorí, nizoré trenin diyóre fílor mazé lamaibar agottú zibá añárár bútore trenin wala bak asé, bagór bacca asé, Abu Ammar Jununi hafizahullahu wa ra'a, tañre onoráre agottún sámme aní diya foribó, hotá yían dabi rakíba. Onoráttun tañre añárar sámme aní diya foribó, zeén báfe gereftar goijjó, eén báfe sári diyó dé óite gile, alhamdulillah, añára Rohingyare honikkattún modot gorá no foribó, Abu Ammaror fúañti óiyore añára Rohingya beggúne jihád goríyum, hotá yían beggúnottú tulí dóronnan dorkar asé. Toi añár bóin ibáre ki hoódde onorá fúni soón, fúni sailé buzí faribá. Gairot goró Rohingyar fuain ól. Bangladecór mazé hon ainor mazé asé dé, honó hosúri sára, warrant sára, honó mamla sára, uggúa manúicoré arrest gorí baade endilla dhanda beri lagai fare dé. Zodi tuáñra sóiyi sóiyi añáráre modot goittó só, añáráttu fight goríbar zorurot nái. Añárar lidarre fight gorédde, añárar dec añáráre firai dibolla. Zodi tuáñra zodi razaye, razaye zodi hotá hoi baade, zodi añáráre zodi añárar moulik odhikar, zedún human basic right asé, zedún human right asé, iín zodi añára firai faidde óite gile añárar decór mazé añáráre de felo, añára zaiyum boi. Bangladecór mazé añára 10-11 lak refugee asé, añára bekkín zaiyum boi. Zodi añára ziínolla buli dec firai fai, eriyóre aijja gobor ziín firai faille, añárar maa boin nirjatito noóile, añárar fuainde fonná fori faille, añárar fuainde dhaktor, mastor, militeri, bekkín boni faille, fulic boni faille, añárar decót, añára Bormar decót mazé oinno oinno koum ókkol zendilla gorí óre táki farer, endilla gorí táki faille, passport faille, citizen faille, añárattú zetúne mone hoó etúne decóttu neeli faille, zetúne mone hoó etúne decóttu goli faille, añára zodi oinno decót mazé zai baade añí Bormar en hoi baade passport loi foriso di faille, añára ehón zaiyum boi. Tuáñrattú honó hók nái dé añárar lidaroré endilla nirjaton goríbolla. Uggúa susto manúic, eduggún susto manúic loi giyó dé tuáñra. Tuáñra nirjaton gorí óre aijja ek macór bebodánor mazé osusto gorí felaiyó, dhanda beri lagai diyó. Bangladecór sorkare zodi modot gorí fare de óile añáráre añárar dec loi do, añára to fight gora no forer. Zodi tuáñra razaye razaye hotá hoiyóre zodi zatisonghor loi hotá hoiyóre zodi añáráre dec loi di faro de óile añára to aijja honó maincóttu fight gora no forito. Añára 1992 mare lata refugee óiyi de, aññí no ibar bout bosór age lata. Aij foijjonto añára Bangladecór mare aijja 20-35 bosór. Bangladecór honó sorkare Bormar sorkar loi óre boitók boiyóre hotábattara hoiyóre añárar dec añáráre firai no de. Añára sofor goijjí guñça 20-35 bosór. Sofor gorí óre añára ainor híkka sai táikki, añára beaini ham no gorí ainor híkka sai táikki, zatisonghor híkka sai táikki, añára duniyar híkka sai táikki, honíkka añárar bisar gorí no de de tolla aijja añárar koumottú fight goríbolla mura feram mare ostoro átot lowa foijjé de. Zodi añára añárar odikar firai loibolla zodi ostoro átot loi de nan zodi tuáñra hosúri óiyoré zodi ziyólot golaiyóre uddá tákile 1971 salor mare tuáñra eto muktijuddolla bekkúne ostoro átot loila. Tuáñra eto óile hosúr bon tuáñrattú yó ziyólot mare gola foribó. Aññí Bangladecór bekkúnoré sroddá rakíyoré hoiddé, somman rakíyoré hoiddé, añárar lidaroré zeto taratari fare eto taratari ziyólottú halas gorí do, añárar zeduggún Rohingya báiyain ókkol ehón tokolifor mare asé íinoré. Tuáñra razar loi razar loi baade hotá hoi baade añárar decór mare añáráre firai do, añárar moulik odikar bekkín di baade. Añára yó manúic, añárattú yó basibar hók asé duniyar mare.